Wow, lihat teman-teman. Di sini ada si truk tangki, teman-teman. Ayo kita masukkan langsung ke dalam wadah agar tidak tercecer bensinnya, teman-teman. Wah, masuk. Wow, sudah masuk ke dalam wadah. Wadidaw, lihat teman-teman. Di sini lebih banyak mainan untuk kita absen hari ini. Jadi jangan lupa untuk subscribe ya. Ayo mulai aja dari yang pojok ini, teman-teman. Ada mobil warna hijau. Ini adalah mobil kebersihan, teman-teman. Masukkan ke dalam wadah. Kalau yang ini adalah si snowplow atau pembersih salju, teman-teman. Mantul. Nah, kalau yang ini adalah si pemecah batu, teman-teman. Wow, ada eskavator penggaruk tanah, teman-teman. Kalau yang ini adalah si wheel loader penggaruk tanah. Mantap. Nah, kalau yang ini adalah si truk molen, teman-teman. Kia con cua, ô kia con cua, đừng la lên nó chui xuống hang, đừng la lên nó chui xuống hang. Di sini juga ada si traktor, teman-teman. Mantap. Wow, ada si mobil derek. Wah, ada si eskavator penjepit, teman-teman. Kalau yang ini truk pembawa eskavator. Wow, lihat teman-teman, ada si beko, teman-teman. Mantap. Kalau yang ini si mobil derek atau mobil kran, teman-teman. Wow, lihat teman-teman, ada truk pasir. Kalau
Kalau yang ini si Thomas, teman-teman. Wow, lihat teman-teman, ada si silinder. Kalau yang ini si truk tambang, teman-teman. Wow, ada eskavator pemecah batu. Kalau yang ini truk molen lagi, teman-teman. Wow, ada eskavator penjepit lagi, teman-teman. Wow, ada si truk peti kemas super panjang. Kalau yang ini motor ATV, teman-teman. Wow, ada truk tronton, teman-teman. Kalau yang ini si mobil derek. Wow, ada snowplow atau pembersih salju. Kalau yang ini adalah si wheel loader penggaruk tanah, teman-teman. Mantap. Wow, mainannya sudah masuk semua ke dalam wadah. Jadi kakak udahan dulu. Jangan lupa untuk subscribe ya. Dadah.